Rase wodi ya Kiogoro bagenderete kogo keremiro birimiya yogo sirobo chenu ase chinsemecho eyamagega yabisyo mwemsiebe wodi yo Walter Muchache kubwatrana nenyagetari ya Busongo baba kwarigania umoroberyo abwo borinkoria naboigo obubwenya bwamarwaire bosa wakanira gotayo asibagenderete kuro kubore gocha sabanto wesokya nakonyora oborinkorio bo naboigo kubweniwa amarwaire ayo bachandete ase mebere yabo muri kyoito dipo nasanya norboti urwaso bwime okugania woko enekia obokoreri obuya naboigo obwange kegima ase sekta yobochenu ngati yegangenene inso yomomisyo bewedi ya Kiogoro Walter Muchache ngikiriretere kubwaterana n'nyegitari ya Bosongo lyokwenana omurobiri obubolingoria naboigo obugwenia bwa bosa abantu batari wakanira kende nyuma nakora n'abanyagitari ali ba Bosongo hospital ngabatebi bache ground egere abantu baitu baligererigwe bayewa mariogo bapimwe amarwera wao una pressure, sukari, kansa, mariogo ya bianda nonye na mariogo ya malaria. Niga gokeire omubaro munene yogenderete gwesokya elyo kwenyorera obugwenia naboigo koerera omurobiri omuyabu bwagachibunya gitari ya Kiogoro level 4. Nyagitari ya Kiogoro ga rogoro nagenderete kokorerwa renovation koroserwa maternity ya kisasa igesimangia alimetuo bune level 4 netakire kubekwe standard ingia standard ine yari chibundi chigendrete matana tibaho chikorosio cyo gutwara bakachinasari kiri abana bakubekume egera abantu baito banakonyora medical services ya soboange na senjererengia chinga kyechecho nigo egati yabali baikirana asokonyora obokoreri obwe bagokere gitambukiro Ninche principal ya Boronyi Primary Comprehensive School igo tuachira asengincho umweshimiwa Walter muna bonoma abanyagitari bachira batulingoliri aba banyare kana ngamba kunyara kurwaliwa babere rifadi bachire nyagitari afya ndio na kiegenteke nena asubuge mabwo muntu komenta nayo abamenye abwe nigo bereneria mbuya mono asomwe emisyo bokwirwa nakubaikange anene chinga kichiri bale no kugania kwa igoro asokonyora obokonyi mwesi mwango wakala ngambia mono ande mbia mono singa njo watokonyire na jinara cyo Busongo kurwaliwa na irwa mariogo ga na pimiru na irwa mariogo mwesi mwango gote no na baru ara bairu Busongo byamana so mwesi wa Muchache atokonyire asibaronyiga igo atokonyire unabona atokonyire guturwariga in fact gesana ka gotaiga na nyakora mwesi okore gasime igorte bari Muchache agokora na nyakora muntu umweshimiwa okoreta abanyagitari bacha kurwaria ba obokoreri buno boiga asebinyoro ngati yebinto bikoana no gosemeria gochia asebinyoro anene ase abagotuna bali bale no konyora wanse ikirenga kenagyo korenta medical camp gaiga okoba yobore meriboro bonge bwa bantu buna abangi nabagotuna bagagamba konyara wika nyagitari atambe tuwakere omugambi omushima Walter Muchache mbia mono so torenta medical camp abantu baita bange bagotara barwarite abantu baito bari nyumba barwarite nande wise kurigerere ward ya Kiogoro ward basegusiye itatlaje abantu baito bakare gukumona sana muntu kwigunganya rebega atoka nyumba kwete wata free consultation upimo to enge sukari no rubwira bwa blood pressure igo tuagundure kenyoreke abantu abange barwarite kwere bwa sukari ande mono bali emyaka yachire mono igombu ya kubainyoringa abantu buna bagotire mabo botera chikade chene chekurinde kera bakonyora morwere bunayo bayende netari bakoneka umweshimiwa Walter nigo atebirenga nagenderete korotota egati yemeroberiende anene asamagendera yobwagachi chipara chigasi procurement nagenderete ase county chipara chito chiritigarete njije chake bwango yakorosigu chinyagitari chito njije koro renovation chirinde chitarakunwa ebirasi bitu bya ICD mbije birosigwe namanganande ya magendero ye basari ngochari omurobiri yoiga nigo biri gokoreta abamenyi bekenyurukia Boronyi ne ward ya Kiogoro asubwamo omurobiri babiri bakogokera inse yo mweshimiwa Walter maega yokonyoro bokoreri bwokurenda afya yabo asenchirendonge na nene konyora obugweni abatari gwakanira yinko reporter yegetaseni Kiandizi TV kuga sekenyurukia Boronyi kegutoke ward ya Kiogoro miye county ya Kisii letala nenkoro kwa Dipon asanya